Mɛ ram mi te thiekdu mɛ tetdɛ käp mɛ rɔɔdun lar malɛ. Mi kui̱ci ciötdɛ bä jiöŋ ɛ cɔal i̱di. Kɔ dɔ̱ŋ bia rɔl baŋ ŋa̱c ɛn gua̱a̱mɛ. Mi kui̱ci ciötdɛ lar rɔɔdun ciötkun kamnikun kä lar rɔ malɛ. Derɛ Kuoth Nhial pa̱tär ɛlɔ̱ŋ, haleluya. Dɔ̱ŋ yɛn nɛn ɔ kui̱c yɛ rɔɔdun walɛ cia rɔɔdɛ baŋ ŋa̱c kamnikun. A kɛ kui̱c mɔ thilɛ kɔr bi ti ŋuan. Ce̱t min cia ŋa̱c min ca lar yɛn ikɛn nhiam ɛnan, ciötdɛ cɔal a Pastor Michael Taido Thual kä Christian Temple Church kä Gambɛlɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bo̱th duel Kuoth in di̱i̱t ni director Pastor Simon Deng kɛnɛ ben ce̱t min cia ŋa̱c ɔ ram min ci yiëëdɛ jiɛn aman. Lotdɔ jɛn kɛnɛ ben ce̱t min ca lar yɛn iwen. Lotdɔ kɔn pastor da̱ŋ rɛw te thi̱n te kɔ bakɛ kui̱n ɛmɛ. Lotdɔ bakɛ balath. Rɛwdɛ duel Kuoth Christian Temple Church tëëkɛ guir kui̱n. Mëë tiekɛ mi ka lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ la lat kɛ luaakdun yɔ bi lɔcdu bɛ kɔc. A duɔ̱ɔ̱p guirɛda ce̱t min ca lat ruac pɛl in Nuɛri ɣöö te dhɔrɛ kɛ mi̱ethɛ. Kɛnɛ ŋutdɛ? Te dhɔrɛ kɛ mi̱ethɛ kɛnɛ ŋutdɛ? Ya, mani duel Kuoth Christian Temple Church. Lotdɔ tëëkɛ guir. Lɛ duundɛ la ya lɛ rɛ kɛ jɛ. Yɔ guic nɛy duɔ̱ɔ̱p na mi nɛy lɛl kɛ jɛ. Mi bi nɛy jäny kiɛ bi nɛy käp ala mi cɛk cɛk. Kɛ kui̱c mɔ, ci lɔcdan lotdɔ cɛ tɛth gua̱th mɛ gua̱th kɛ kui̱ department ni kiɛ bun te la kät. Mi ci youth, te kɔn tekɛ kɛp ni mi ci kɛn ben. Dee kɛ tekɛ dit. Kä mi thilɛ kɛ yɔ, bi mamani, lotdɔ bikɛ tekɛ dit. Kä kɛ kɔrɛ yɔ lotdɔ bi kuay, tin bi kä temple, lotdɔ bikɛ wä tekɛ dit. Ci kɛn ben?